Обун тоухо цобун ӕмӕ томбалам национ телепроект «Дзырды» Уезар Хурс. Офадзӕ кӕронмӕ куыд фӕхӕццӕ кӕны, афтӕ телепроект дзырдта йӕ финалмӕ. Абон фӕуд кӕны ӕртыккаг турӕн йӕ дыккаг хай. Хоӕнтӕ, ис нӕм дӕсхойадисӕг. Ибон къуыри авдӕй ахызтысты ӕрдӕгфиналмӕ. Ахӕм карз ерыс нӕм цыд ӕмӕ жюрийӕн сӕ бон Григордӕй иу хадисӕгӕйттӕм аппарын нӕ бацис. Ӕмвӕнд ӕмзондӕй загътой, зӕгъгӕ, фӕлтау нӕхӕдӕг ацӕудзыстӕм, фӕлӕ дам цыппар хадисӕгӕй иу дӕр нӕ ацух кӕндзыстӕм. Хадисджытӕ, иуылдӕр уын арфӕ кӕнын, ӕнтыстджын ут, нӕ жюримӕ базонгӕ кӕнын. Нӕ жюрийы ӕнӕивгӕ Ирыстоны сгуыхт артист Хаситы Эмма! Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор, телепроект «Зӕрдӕ» ӕввахс хӕлар Кокойты Тарзан. Хорз хӕлар адӕймагӕн йӕ фарсмӕ вӕййы, йӕ цины дӕр ӕмӕ йӕ хъыджы дӕр. Ӕмӕ та телепроект «Дзырдӕн» дӕр Тарзан алы уавӕрты дӕр ис йӕ фарсмӕ. Дзырдӕн йӕ хӕлӕртты нымӕц рӕзы ӕмӕ рӕзы. Нырон куыд фӕсивӕды ӕввахс хӕлар. Ныр у телепроект «Дзырды» иузӕрдион хӕлар. Гатайты Лали! Нацийы тых ӕмӕ хъомыс иуыл хуыздӕр зыны ӕвзаджы фӕрцы. Ома йӕ мадӕлон ӕвзаг кӕмӕн цавӕр ис, ахӕм уавӕр ис ӕхсӕнад йӕхӕдӕг дӕр. Махӕн нӕ мадӕлон ӕвзаг размӕцыд у, ӕмӕ йын тӕссаг ницӕмӕй у. Нӕ фӕсивӕдыл ныр ӕртыккаг афон сӕ хъуыдытӕ сӕрибарӕй дзурынц национ телепроект «Дзырды». Нӕ фӕлтӕр йӕ мадӕлон ӕвзаг мӕгуыр уавӕрмӕ никуы рыппардзӕн. Ӕдӕ байхъусӕм Грикъордӕй Кӕркуысты Георгимӕ. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Ир, дӕ барджын ныхас зӕхх». Фӕнӕдӕн, йе хъолыдӕн нӕ зонын. Згъудеры та мин цырагъы сыгъд. Тохы хъӕрмӕ райхъал сты мӕрдтӕ. Хъуысы мӕм сӕ утӕхсӕны дзырд. Мӕрдты фарнӕй чи кӕны хынджылӕг? Чи нӕ моры дыккаг хатт зӕгъӕд? Чи нын халы не нусон цыртытӕ? Моховӕй дӕр баййафӕд мӕлӕт. Джауыртӕ, ӕрцыдыстут та Ирмӕ ӕмӕ тугӕй нал зонут ӕфсис. Рох нӕ не сты ссӕдзӕм фыдостӕ. Абон дӕр уӕрагау нӕ рис. Стыдтой мӕрдтӕ ингӕнты къӕйдуртӕ, Сосыджыт сӕ тӕригъӕд хӕссы. Къуылдымтыл ыслӕууыдысты къордтӕй ӕмӕ нӕм фӕдисонтау кӕсынц. Чи загъта, ӕмӕ ӕдых у мард лӕг? Бафтаудзыстӕм не знагыл нӕ зин. Иры фырттӕ, уемӕ сты нӕ удтӕ, Ирӕн ничи амардзӕн йӕ цин. Иумӕ стӕм мах удыгӕстӕ мӕрдтӕ, Размӕ, Ир, дӕ барджын ныхас зӕгъ! Мӕрдтӕ сын нӕ ратдзысты сӕ уӕлмӕрд, Удгӕстӕ нӕ ратдзысты сӕ зӕхх. Бузныг уын, Болтан. Ӕммода хъуыды. Георгий иу турӕ иннӕмӕ мӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайын. Уый мын бавзарын кӕныс нырма. Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ дарддӕр дӕр афтӕ сӕуай. Цыдӕриддӕр разырдта, мӕнӕ цӕфтӕ нывтӕй федтон мӕ разы. Нывтӕй. Ӕз куыд актер, афтӕ нӕуи дӕр афтӕ, афтӕ уынын байдон. Мӕнӕ исты куы журын, чӕддӕр сӕ ӕз нывтӕй уынын байдон. Фӕлӕ хой уыди мӕнӕ мӕ разы росордтайӕ, хъӕлӕсуагӕй дӕр ӕнӕ хъӕрӕй, ӕнӕ цыдӕр тыхстӕй. Мын алцыдӕр мынджы сфогис, алцыдӕр мынджы сфогис. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй дарддӕр дӕр кусой дӕхиуыл. Бузныг, Эмма. Торзон дӕ хъуыды. Георгийыл тынг фидауы сындзӕвгӕ. Мӕнӕ куыд загъта ӕмӕ сӕвзӕрдта, уисымӕ йӕхӕдӕг архайӕг уыд йӕ усы хъуыддаджы афтӕ зыдта. Мӕ разынди ӕмӕ чидӕр кӕй тынг кӕй бакуыста, уый. Йӕ актерон этночисты авналӕнтӕ уыдон дӕр ӕрдзӕнинч. Сӕвиттон рӕстӕг куы рӕсӕ, уӕд ӕз комкоммӕ журын Георгий сценоликӕй сбӕззируй Эмма. Хорзой. Мӕ тынг разы кӕндӕр бахъуырдта. Бузныг дын, Георгий. Бузныг, Тарзан. Лоли. Георги тынг эмоционалон уыдис абон, ӕвӕццӕгӕн уый тынг хорз у, уый тыххӕй ма ӕмзӕвгӕ дӕр уыдис ахӕм рӕсугъд, тыхджын ӕмзӕвгӕ ӕмӕ разыста тынг рӕсугъдмӕ, тынг тыхджын лӕппу. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ, Георги. Бузныг дын, Лоли, дӕ хъуыдыйӕн. Георги, ацы проект дӕн сӕрмагондӕй цӕй фӕпойдо, имонын зӕхх. Рост зӕгъгӕ, ныхӕстӕ сӕттӕн акодтон, фӕлӕ тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ уыцы проект. Ӕмбӕлттӕ ссардтон ирон ӕвзаг фидардӕр зонын, ирын. Бирӕ дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕтӕ сахуыр кодтон, бирӕ цыдӕртӕ базыдтон. Уӕлдайдӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг, нӕ ацы залы чи бады, нӕ жюрийӕн ӕмӕ нӕ къордты сӕргълӕуджытӕн. Стыр бузныг уын. Не хсӕнадон царды стыр фӕзынд у телепроект «Дзырд». Азӕй-азмӕ йӕ хаодисджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, йӕ гъӕд та тыхджындӕр. Нӕ зонын, цыппӕрӕм афон цы ми кӕндзысты организатортӕ. Цыппӕрӕм афонмӕ нӕма бирӕ хъӕуы. Фӕлӕ уылыс абон нӕ жюрийыл мӕт кӕнын. Уыдон куыд кӕндзысты? Махӕн нӕ бон жюрийӕн ӕрмӕстдӕр иу хъуыддагыл баххуыс кӕнын. Ӕмдзӕгъдӕй. Ныр та рахонӕм Оксанайы къордӕй Гаглойты Камилайы. Ӕбӕрӕг автор. Мӕ мад. Цы бакӕнон, мӕ ныййарӕг, мӕхи мад? Ӕнӕ дӕуӕй куыннӕ зонын цӕрын. Мӕ хъӕлдзӕг цард мыл бонрӕфтӕ ранкъард. Хъысмӕты раз цӕссыг калгӕ лӕууын. Дӕуимӕ цы сахаттӕ ӕрвыстон, зӕххы цъарыл сыл никӕд уыдзӕн аргъ. Дӕ фенынмӕ-иу цингӕнгӕ тындзыдтон, зӕрдӕрайгӕ-иу балыгътӕн хъӕмӕ. Мӕ рӕсугъд мад, мӕ зондджын мад, мӕ зӕрдӕ. Нӕ йӕ зонын, цы фӕкӕнон мӕхи. Можно я беру Ма тыхс, ма тыхс, ну ма тыхс. Цы бакӕнон? Мӕ ныййарӕг, мӕхи мад. Ӕнӕ дӕуӕй куы нӕ зонын цӕрын. Мӕ хъӕлдзӕг цард мыл бонрӕфтӕ ранкъард. Хъысмӕты раз цӕссыг калгӕ лӕууын. Дӕуимӕ цы сахаттӕ рвыстон, зӕххы цъарыл сыл никӕд уыдзӕн аргъ. Мӕ уды дӕ цы фӕлгонцтӕй ныффыстон, Мӕ царды мын у алкӕмӕй зынаргъ. Мӕ рӕсугъд мад, мӕ зондджын мад, мӕ зӕрдӕ. Нӕ йӕ зонын, цы фӕкӕнон мӕхи. Дӕ къуымты ма дын агурын дӕ фӕдтӕ. Ӕрмӕст мӕм фынты равдисыс дӕхи. Дӕ фенынмӕ-иу цингӕнгӕ тындзыдтон, зӕрдӕрайгӕ-иу балыгътӕн хъӕмӕ. Дӕу агургӕ-иу къӕсӕртыл ысдзырдтон. Мӕхи гыцци, кӕцы ран дӕ, кӕм дӕ? Мӕ ныхасмӕ-иу рауадтӕ нӕ къуымӕй, ды дӕ мӕ чызг, кӕцӕй фӕдӕ, кӕцӕй? Куы-иу мӕ тавтай мады уарзгӕ хъармӕй. Кӕмӕн ма уыд фылдӕр амонд мӕнӕй? Куыд буц уыдтӕн, сӕрӕгас мын куы уыдтӕ, Мӕ циндзинӕдтӕ ппӕлыдтӕн дӕуӕн. Дӕ фарсмӕ ӕз нӕ хатыдтӕн мӕ зынтӕ. Ныфс мын уыдтӕ ӕдзухӕй дӕр мӕнӕн. Фӕлӕ ныр та мӕ буц цардӕй фӕцух дӕн, дӕуӕрдыгӕй мӕ фидар къул ӕркалд. Дӕ къуымты ма дӕ уарзт агур фӕзылдтӕн, фӕлӕ дӕ уарзт ӕнусбонтӕм ныссалд. Мӕ зӕрдӕйыл мын сывӕрдтай хъӕдгӕмттӕ, ӕдзухӕй дӕр мын судзгӕ рыст кӕнынц. Мӕ дуне дӕр мыл фенкъарди дӕ фӕстӕ. Цыма мӕ зынтӕ уымӕ дӕр зынынц. Ныййарӕг мадӕй ницы ис зынаргъдӕр. Ныййарӕг мадӕн хъахъхъӕнут йӕ цард. Уӕ цинты дӕр, уӕ зынты дӕр, уӕ уавӕр. Ӕппӕты тынгдӕр бамбардзӕнис мад. Лолида хъуыды. Камила уӕззау ӕмзӕвгӕ мӕ йӕ фыццаг дыл фӕзынди, куыд ӕй разырд, куы йӕ зыдта, уӕд сагӕй дӕр уӕззау ӕмзӕвгӕ у. Уӕдчигӕн ын йӕхи характер дӕр хъуамӕ уа, уыдоныл ӕй ма хуыздӕр зӕгъджен ис мӕ Тарзан Аршакович, фӕлӕ зӕгъджен афтӕ уӕддӕр ӕй сырӕхсти. Йӕ гыццыл удӕй куыд сырӕхсти, афтӕ йӕ разырдта. Хорз ӕй разырдта. Уый тыххӕй мӕ мӕн афтӕ кастӕн, уӕртӕ дӕ цуры чи бады, алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ сунгӕг и. Иммомӕ дӕр-иу бакастӕн. Фӕсарут уӕ мӕдтӕн бирӕ. Уӕ мӕдтӕ та сымахӕн бирӕ. Фӕсарӕт. Тимур зӕгъуны. Ӕммо. Мӕнмӕ кӕсыс мӕ тыххӕй. Камила, растынӕй куы зӕгъон, уӕд астӕккӕ мӕнӕн мӕ бон уыди форост нывӕрын. Тыхӕг дӕр ӕмбарыс сӕмӕ, фӕлӕ сӕмӕн нӕ нывӕрдтон. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕй уый розмӕ куы зырдтон, куыддӕр райдауы сывӕллон кӕсын, афтӕ ӕз бамбарын, ашы сывӕллон куыд бакуыста. Ахӕм зӕгъгӕ у, ӕз мӕхи систон. Ӕз мӕхӕдӕг сценӕйыл вӕййын арӕх. Мӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ мӕнӕн дӕр зын. Тынг уӕззау зӕгъгӕ у. Мӕ сӕсыгтӕ тыххӕй баурӕдтон, зӕн хайразмӕ хабар мын ма рцӕуа. Ӕндӕр мӕм Тимур хыл кодта уӕддӕр. Мӕджы фӕтарстӕн. Ӕмӕ Камила хатмӕ журын иннӕтӕм дӕр хаостӕккӕм бадут, уӕ тыхстдзинады уӕддӕр хъуамӕ тых кӕнат. Дыккаг хатт куы райдыдтай, уӕд дыл фӕтых дӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй дӕр дын бузныг. Фӕлӕ нӕуи та хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй тых кӕнот хӕусы тыхстыл. Ӕмбарынӕй алкӕсы рохысты розмӕ дӕр тыхстдзинад вӕй, фӕлӕ ай у тынг ӕртыккаг туры кӕрон у, мӕнӕ мӕ полуфиналмӕ хизут. Мӕ уӕхимӕ ркӕсут, уӕхи бакусут ноджыдӕр. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ тынг хорзӕй бакуста, фӕлӕ дӕ тыхстдзинад, фӕтыхыл ут. Бузныг, Эмма. Торзон дӕ хъуыды. Эмма раздзагъта. Иууылдӕр нывӕрдтам нӕ дӕстӕ мады тыххӕй кӕй уыди, ӕмдзӕвгӕ фыццаг уый тыххӕй. Ме стӕй хорз дыккаг хатт хорз кӕй бакастӕ, уый тыххӕй. Йӕ райдианы кӕм фӕкъуыхсыд, уый махӕн нӕ бар нӕ лӕвӕрдта, комбинасӕ мӕ дӕстӕ нӕ вӕрдтаиккам. Фӕлӕ дыккаг хатт кӕй фӕтыхтӕ, уый тыххӕй. Иннӕ хатт ахӕм ӕмдзӕвгӕ куы дзурай, мӕн ахӕм уым ис дӕ къуымтӕ, дӕ кӕрт, иу иннӕ. Уӕд иу къуымтыл дӕр азил, мӕ кӕртмӕ дӕр рахиз, мӕ дӕм арох кӕнуй. Ахсымдзӕвгӕн бодги ахуыргӕнгӕ нӕу. Евналӕнтӕ дӕ мадӕн кӕм сты, сӕвиттон. Дӕ зӕрдыл кӕм лӕууы. Мӕ уыдон афтӕ архайгӕ куы ахуыр кӕнай, уӕд зӕрдыл фылдӕр балӕууынч. Бадгӕ куы ахуыр кӕнай, уӕд рох кӕны. Вазыгджын ӕмдзӕвгӕ уымӕй тыххӕй. Фыццаг хатт ацы проектмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд уӕдӕй мӕ зӕрдӕ хатыди, что ахизӕн иннӕ туртӕм. Иннӕ туртӕм нӕ, фӕлӕ уже дӕн ӕрдӕгфиналы ма мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын мӕхи ахуыргӕнӕгӕн, кӕсы мӕ ӕрбакӕнын кодта ардӕм. Фӕнды ма мӕ зӕгъын бузныг Джиоты Оксанайӕн дӕр, кӕй мӕ басӕттӕ кодта афтӕ хорз, фӕлӕ уымӕй уӕлдай ма мӕ фӕнды йын зӕгъын бузныг, нӕ репетицитӕй нын афтӕ зӕрдиаг ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй кӕй уагъта, уый тыххӕй дӕр. Ӕцӕг патриот уый у, кӕд хорзы ӕмӕ аргъ кӕны йӕ бӕстӕ, мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ историйӕн. Йӕ бон цы у, уый аразы йӕ адӕмы хорзӕн ӕмӕ сыл сайдӕй дӕр нӕ зилы. Уӕдӕ ацы хорз миниуджытӕ иуылдӕр сты проекты хайадисджытӕм. Афтӕ нӕ, Сонцӕ. Ныртӕккӕ аразынц сӕ бон иуыл хуыздӕр саразынц уыцы хъуыддаг. Уӕдӕ сты ӕцӕг патриоттӕ. Байхъусӕм та дзы сӕимӕ Грикъордӕй Хуыбиаты Анномӕ. Галуанты Людӕ фыста ӕмдзӕвгӕ. Ирон адӕм кӕуинаг та куы фестӕм, Цӕссыг цухӕй сӕ ма уадзӕм мах. Фӕрисӕм сыл, цы тых нӕм баззад уымӕй, Ыссудзӕм сын нӕ зӕрдӕты цырагъ. Нӕ лӕппутӕ, нӕ чысыл сонт зӕрдӕтӕ, Нӕ бафсӕстысты хъазынӕй мӕгуыр. Нырма нӕ загътой барджынӕй сӕ ныхас, Нӕма райхъал сӕ зӕрдӕты фӕндыр. Сӕ мидбылхудт куы фӕбадти сӕ хъуыры, Цы хуыцауӕн ма ракӕнӕм нӕ хъаст? Нӕма ныддастой иунӕг хатт сӕхи дӕр. Мӕ боныл ӕй нӕма банкъардтой уарзт. О хорз адӕм, нырдиаг кӕнӕм иумӕ, Кӕд фехъусид ыстыр Хуыцау нӕ куывд, Кӕд искӕй зӕрдӕ банкъуысид нӕ рыстӕй, Кӕд дун-дунейыл айхъуысид нӕ куыд. Хуыцау, Хуыцау дӕхицӕй макуы раппӕл, Дӕуӕй тыхджындӕр разыны мӕлӕт. Нӕ хъӕбултӕ, уӕ марджыты мадӕлтӕ, Нӕ рыст мадӕлтау ӕнустӕм дӕр кӕуӕд. Уӕ бон куыд баци сывӕллӕтты фехсын? О баназӕлон Иры зӕхх уӕ туг, О бахӕра Иры зӕхх ӕмбойны. Сымахыл хъоды бакӕндзӕнис дуг. Ныййарӕг дӕн, нӕ тугмӕ туг нӕ домын. Фӕлӕ нӕ сӕттынц, дзурӕм сын ӕгъгъӕд! Нӕ ратдзыстӕм Иры зӕххӕй мах мур дӕр. Фыдӕй-фыртмӕ нӕ тугӕй у ӕлхӕд. Абон тынг хӕларзӕрдӕ. Нырма. Уӕхи куыд дарут, уымӕ гӕсгӕ уыди. Уӕдӕ бузныг Аболтан, бузныг дӕуӕн дӕр, диссаджы ӕмдзӕвгӕ нын бакодта. Ныр та ахъуыды, Лоли? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ йӕ бон дӕр хуызондӕр уыдис, гыццыл хуыздӕр къогмӕ уыдис. Зоныс, ӕмзӕвгӕ уӕддӕр ну, зын у, зын ӕмзӕвгӕ у тынг. Чи зоны, йын гыццыл уӕздондӕр уыдтӕ, ӕви куыддӕр уыдис, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ йыл уӕддӕр фӕтыхтӕ. Торзон дӕ хъуыды? Анна, мӕнмӕ дис кӕсы ахӕм ӕмдзӕвгӕ, куыд кӕсут сценӕйыл, куыд уӕ бон бавӕййы, уый мӕм диссаг кӕсы. Ну, фенӕн уый ӕмдзӕвгӕ нӕ, уый хъарӕг у. Ды сценӕйыл кодтай кӕугӕ, мӕ хъарӕг кодтой, афтӕмӕй йӕ зыдтай, мӕ уый тынг, тынг зын у, уый афтӕ вазыгджын у, мӕнӕ ма йӕ бафӕрс, сценӕйыл ахӕм хуызы куы вӕййы. Стӕй нӕ сахуыр стӕм хосы хосы къорджытыл, хосы зынжинӕдтыл, мӕн ӕвзонг зӕрдӕ куыд хӕссӕм, афтӕмӕй куыд нӕ зоны. Вӕчче мидӕгӕй ахӕм курдиатджи сем мӕнӕ ме ме фӕрозы. Ерын Людошы бӕстим женеты бандат, ем квокостойт йӕхӕдӕг вет, йӕхӕдӕг дӕр скуыдтойт. Мӕхен ам дӕсӕдӕрӕмӕн нӕ уыди гӕнӕн. Бузныг дын. Эммо? Анна, афтӕ гыццыл сӕмӕйаг ӕмбарой. Уый хотыдтӕнӕй банкъардтой йӕ, ӕмзӕвгӕ бамбӕрстой, куыстӕрджы тынг зыны, фӕлӕ иу гыццыл афтӕ фиппаинаг зӕгъджен. Мӕнӕ куыд райдыдтай мӕнӕ уыцы хъӕлӕсуагӕй, мӕнӕ афтӕ стыр ӕнкъард хъӕлӕсуагӕй кӕуын, зӕгъгӕ, афтӕ. Афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыди бынӕттӕ фӕстӕдӕр. Уым тынг хорз, мӕ алцыдӕр мӕм тынг хорз хъардта. Афтӕ дӕр ӕй гӕнӕн и разурой. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уыдаид ма мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ ис бынӕттӕ, кӕм гыццыл къума дӕхи рбатымбыл кодтаис, мӕ йӕ афтӕ мидӕгӕй кӕуыс, фӕлӕ ӕндӕр хъӕлӕсы уагӕй гӕнӕн уыдис родӕтты. Мӕстыгӕр. Мӕнӕ кӕм мӕнӕ призывы хуызӕн кӕм у. Хӕумӕ гӕнӕн уыди гыццыл, уый тыххӕй ма сӕмӕй дынджы фылдӕр охурӕнтӕ уыдаид ноджыдӕр. Фӕлӕ афтӕ ӕнкъардтой нӕуи, мӕ афтӕ хъардта. Ӕз ӕй нӕ журын уымӕн, ӕмӕ кӕд ма дын уа ахӕм ӕмзӕвгӕ, уӕд сӕмӕй дын ӕмхуызонӕй ма сӕ фӕлӕ уый тынгдӕр ныццӕвджин зӕрдӕ, мӕ ном кӕуыс, мӕ сте дӕхи ртымбыл кодтой. Мӕ мӕн афтӕ сдӕрхуызон уазалдӕр хъӕлӕсӕй журыс додӕммӕ. Нӕй афтӕ, нӕй. Не знӕгтӕм кӕмӕ журыс, нӕ? Хӕуи гыццыл хӕусы иттӕджы уыди. Нӕуи та фидарӕй мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ ноджыдӕр ма зӕгъон, иу тъурӕй иннӕмӕ рӕзынч. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ дарддӕр дӕр ӕфтӕд, ӕз уӕ иууылдӕр алкӕмӕй дӕр дӕн сӕрбӕрзонд ӕстӕккӕ. Хуыцау ын нӕниздзинад раттӕд мӕ уӕ бинонты фӕндиаг ут. Бузныг ӕм Хъуыдиан. Олы тур дӕр дӕ жюри пӕлдысты. Амонд дӕр дӕ хъуыды зӕгъ. Фыццаджыдӕр мӕ бузныг фӕнды зӕгъын махуыргӕнӕг Плиты Заира Геннадий чызгӕн. Уый тыххӕн ӕрбацыдтӕн ацы проектмӕ ӕмӕ уый тыххӕн ӕрисынджы хайад. Дыккаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг Мамиты Грийӕн, кӕй бакуыста мемӕ, йӕ тыхтӕ мӕ кӕй нывӕрдта. Мӕ стыр бузныг. Сымахӕн жюри уӕ тӕрхоны тыххӕй, проекты организатортӕн. Мама бузныг нӕ ведущий Тимурӕн дӕр. Мӕн дӕр чидӕр хъуыды кодта. Алкӕцы адӕймагӕн дӕр ис йӕхи сӕрмагонд ӕнгуылдзы фӕд. Уыдон. Нӕдӕр баивӕн ис ӕмӕ нӕдӕр балхӕнӕн. Уӕдӕ алкӕцы адӕмӕн дӕр ис сӕхи мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ уый дӕр ӕнгуылдзы фӕдау иу. Цыфӕнды стыр аргъӕй дӕр ӕй нӕй ӕлхӕнӕн. Уый у нӕ фыдӕлтӕ ӕнусты дӕргъы кӕуыл дзырдтой, уыцы тыхджын ӕвзаг. Йӕ адӕн адӕймаг уӕлдай тынг банкъары, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ дард куы вӕййы, уӕд. Уӕдӕ та нын нӕ мадӕлон ӕвзаг цӕмӕй нӕ зӕрдӕтӕ батава, уый тыххӕй рахонӕм радон хайадисӕг. У нын Оксана къордӕй Сланты Алана. Галуанты Людӕ фыст ӕмдзӕвгӕ Зӕрдӕ басудз уарзтӕй. Мӕ зӕрдӕ мын цӕмӕ къахут, кӕй йӕ уарзын куы зонут. Мӕ тӕригъӕды ма цӕут, нӕ йӕ ӕмбарут, цы домут. Ныууадз ӕмӕ мӕ ферох кӕн. Сӕрибарӕй цӕрдзынӕ. Фӕзӕгъынц, уарзтам низау, ӕз дзӕбӕх цудзынӕ. Нӕ мӕ фӕнды дзӕбӕх кӕнын, фӕнды мӕ арты судзын, фӕнды мӕ уарзтӕй низджын уон, фӕнды мӕ уарзын, уарзын. Бӕргӕ, ӕмӕ йӕ рухс фӕндты мӕн амондау куы дарид. Бӕргӕ, ӕмӕ йӕ сонт зӕрдӕмӕ ахӕстон куы уайд. Мӕ зӕрдӕ, бацу карз тохы, Ты никуы тарстӕ мастӕй. Лӕгдзинадӕй ӕххӕст куы дӕ. Мӕ зӕрдӕ басудз уарзтӕй. Ey Mamat Orzon. Йӕ уарзондзинад раргом кодта ӕмӕ ӕмбӕхсгӕ нал кӕны. Мӕ уым дӕр хъару хъӕуы. Ме афтӕ рӕсугъд раргом кодта мӕ рӕсугъд уарзт. Ӕнӕхин уарзт. Ме рафидыдта. Ме ндӕсты бӕрт. Бузныг. Ема такода Усанда. Алана, алцыдӕр мын джысфоги. Фӕлӕ ма дын иу цыдӕр гыццыл зӕгъын хъӕуы, куыд фӕндиа дӕр. Уарзондзинадыл ӕвӕццӕгӕн дӕ размӕ кӕй фӕкуыдтон, уый дыл бандӕвта, уисы уарзондзинад гыццыл кӕмдӕр джихъхъуыдис худгӕйӕ йӕ журой. Адӕймаг ӕндӕрхуызон вӕййы байдауы, нема нема гӕр ӕвзонгдӕ, нема ӕвӕццӕгӕн усӕнкъарӕн нӕма бавзӕрстай ӕмӕ дӕм уый тыххӕй дын, фӕлӕ дыл нӕ уый тынг сфидыдта сымзӕвгӕ. Ӕмӕ дын уый тыххӕй нывӕрдтон ыздӕс. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ хӕусы гыццыл фиппы ӕмзӕвгӕ хъомӕ хатай гыццыл кӕмдӕр хайдӕр кӕугӕ сӕмӕджы кӕуӕм. Адӕймаг куы уарзын байдал, уӕд алцыдӕр ӕм кӕсы мӕнӕ мӕнӕ ахорӕнты сӕдӕрхуызон тар ахорӕнты нӕ, фӕлӕ мӕн афтӕ ну, яркие цвета, понимаешь? Мӕ йӕ бамбарджынӕй искуы абон дын сызурын, куы йӕ банкъарай, иу уарзондзинад, уӕд дӕхӕдӕг дӕр бамбарджа сӕлзырдтон абон. Фӕлӕ дын стыр бузныг. Хом ӕрмӕстдӕр ын уый тыххӕй нывӕрдтон ӕмӕ йӕ хатын йӕхи кармӕ гӕсгӕ нӕ усы ӕмзӕвгӕ. Хай гыццыл хистӕр дӕр хъуамӕ хистӕр кары ӕмзӕвгӕ у мӕ уый тыххӕй. Бузныг дын. Мӕнӕ имӕ загъта, уый тыххӕй нывӕрдтон фараст. Вӕццӕгӕн ӕрма усы карӕн нӕ уас сывӕллон ӕмӕ ӕмзӕвгӕ разырдтаид Куыд ӕмбӕлы афтӕ? Куыд ӕмбӕлы афтӕ. Уымӕн ис. Ӕрмаразӕй. Банкъарджынӕй. Нӕ мӕнгӕй дӕр. Дӕ соккан ма койком. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Болататы Ирмоны Даровнӕн, мыхуыргӕнӕгӕн, кӕцы мӕ бакодта проект дзырдмӕ. Тынг стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Джиоты Оксанӕн, тынг бирӕ уарзын, тынг хъӕлзӕгӕй нын рауазын байдайы репетицитӕ. Алы ӕхсӕнадӕн дӕр вӕййы йӕхи фидауцтӕ. Дыууын фыццӕгӕм ӕнусы нӕ царды рӕсугъддзинӕдтӕй иу национ телепроект «Дзырд». Ӕмӕ та байхъусӕм йӕ хӕдисӕгмӕ Грийы къордӕй Кокойты Ибрагим. Мамиты Грийы фыст ӕмдзӕвгӕ «Сабибонтӕ». Куыд арӕх фӕмысын мӕ бонтӕ чысылӕй, Фӕмысын куыд сабыр, куыд нӕмӕт уыд цард, Куыд ралидзы сыхаг чызг знӕт мӕ фыдсылӕй, Кӕм нӕ ис фӕливӕнтӕ, марг ӕмӕ нуарт. Мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ уыд уарзты нысанӕн, Зылын-мылын хъуыдытӕ, ныфс та цӕхӕр. Нӕ нын уыдис хъазӕн, нӕ уыдис хӕснагӕн, Нӕ худынӕй лидзынӕй кӕмтты нӕ хъӕр. Тӕвдцъул та цыхтимӕ хӕргӕйӕ фӕлидзӕм, Дӕ цӕсгомы нӕ хсад, нӕ дӕндӕфта уӕд. Изӕрӕй сыхагӕн йӕ балтӕ фӕуидзӕм. Ӕмӕ цыма чи зӕгъдзӕн, адавта зӕд. Кӕд ма уыдзӕн афтӕ, цӕмӕй мӕ фӕнӕма? Цы къухтӕй мӕ уызта, мӕ фӕлмӕнтӕ мад. Нӕ мын зӕгъдзӕн рӕстӕг фӕстӕмӕ, фӕлӕуу-ма. Уырдзӕй дӕ гуырӕн ис алцӕмӕн род. Бузныг Аболтӕн. Фӕлӕ цӕмӕн ӕвӕрд Лоли дӕ хъуыды? Розарола. Ма тӕрс. Схӕццӕ дын сты. Чи фӕсимӕ мӕ дӕс. Тарзан дӕ хъуыды? Дӕ ростерин чи зӕгъдзӕн? Грийы сфӕндыди равдисын ӕмдзӕвгӕ. Афтӕ мӕнӕ сыма кӕмдӕр хицӕнӕй бадти, мӕ зӕрдыл лӕууыдысты йӕ сабибонтӕ. Мӕ сӕфты йӕхицӕй куыддӕр мӕ сӕ тынг рӕсугъдӕй рафӕлгъуыдта Ибрагим. Мӕнӕн дӕр мӕ сабибонтӕ мӕ зӕрдыл лӕууыдысты, мӕнӕ сӕ куыддӕриддӕр фӕзырдта, афтӕ. Сыхӕгты чызг дӕр сты, зурсыхтимӕ дӕр сты, сыхӕгты бал дӕр, тута дӕр, фӕткъуы дӕр, мафтӕн дӕр. Нӕ уыди хорз рӕсугъд рӕстӕг, чины рӕстӕг. Мӕ сӕлӕг ӕрымысы, шагӕй сӕлӕг ӕрымысы, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Ирӕн ис балтӕ дӕр, тутатӕ дӕр, фӕлӕ сӕм вохстӕр нӕ сӕрч фӕсивӕд, давгӕ нӕ, вохстӕр хӕргӕ дӕр сӕ нӕ кӕнис. Мӕ рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ у. Бузныг мӕ зӕгъын фӕнды Грийӕн, йӕхицӕн стӕй дӕуӕн. Тынг рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ уыдис, мӕнӕ хайразмӕ куы уыдыстӕм ибон къуыри, уӕд адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ ныскъуыдтӕ кодтой фӕйнӕрдыги, мӕ зӕрдӕ, мӕ уд алцыдӕр мӕ рыстис. Херын мӕнӕ ӕмдзӕвгӕ мӕхи федтон дӕ сӕрӕнбон бирӕ ӕмӕ зоныс куыд Уӕччигӕн адӕймаг ӕвзонг куы вӕййы, мӕнӕ сымах кӕнун, мӕ хуыздӕр рӕстӕгӕн скӕнӕн нӕй. Мӕ сымах фӕнды тагъддӕр сыстырон. Сыстыроджы стут ма тагъд кӕнут, мӕнӕ хӕуиу сӕрдӕ нын стӕй нӕуиу дӕр фыдӕбон, хъизӕмар. Мӕнӕ хос рӕстӕг, хуыздӕр рӕстӕг нӕй адӕймагӕн йӕ сӕрды бонты сос фӕнды ма фӕсӕра уӕддӕр. Фӕсӕрут бирӕ. Ӕй модакъуд. Ибрагим ӕсӕмзӕвгӕйы мӕнӕ загътой бирӕ нисуалдзӕгджынӕн нӕ зӕрдыл лӕууын кодта нӕ сабибонтӕ. Тынг рӕсугъд ӕмзӕвгӕ у, стӕй афтӕ разырдта, ӕнӕ сыдӕр ахӕм, ӕнӕ тыхсгӕйӕ. Мӕнӕ растдӕр цыма Сагӕй дӕр дӕхӕдӕг дӕхи хъуыдытӕ мӕнӕ лӕууыс ӕмӕ журыс. Хофтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Нӕджы хъуыди, хом, мӕнӕ цыдӕр, пъаузотӕ кӕнӕ цыдӕр. Хофтӕ родӕттой куыддӕриддӕрӕй банкъуырдтой Гриш хофтӕ. фӕдыди хейродӕй. Гриш жырдта хейрод. О, Грисоби бунтӕ дӕр федтон. Чызг Мӕ чызг чызг сыхӕгты чызг дӕ. Хӕви дӕрджы федтон, стӕй болтӕ куыд дофтон. Ибрагим, дӕу та цы фӕнды зӕгъын дӕ къордты сӕргълӕуджытӕн, дӕ рохысты тыххӕй, дӕ хъуыдытӕ уазӕх? Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныг мамунӕгӕн Мамиты Грийӕн. Стӕй мӕ фӕнды зӕгъын сымахӕн, нӕ жюри, уӕ балты тыххӕй ма нӕм кӕй саут, мӕ нын кӕй фадат кӕнтӕ тыххӕй. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын махуыргӕнӕгӕн, фӕндыди мӕхи дӕр босӕн, фӕлӕ фӕстагмӕ зырдтон зын. Нӕ ерын моджы сӕмӕсӕн, фӕлӕ махуыргӕнӕг загъта, ацудам. Мӕ растдӕн мӕ Базӕгъӕл сыд дӕ фӕдӕ. Ирон ӕвзагам тынгдӕр банкъардтон раззӕггӕ. Бузныг уын. Бузныг дын. Сымах уӕ цардвӕндагыл цӕугӕ сӕмбӕлдыстут национ телепроект «Дзырдыл». Уый диссаджы хъуыддаг у. Алкӕй бон дзы хайад райсын нӕу. Сымах та дзы ерыс кӕнут ӕрдӕгфиналмӕ ахизыныл. Ахӕм ӕнтыст алкӕй къухы нӕ бафты. Ныр та байхъусӕм Оксонойы къордӕй Тедеты Георгимӕ. Плиты Грисы фӕстӕмдзӕвгӕ «Ӕртхутӕг дун». Ӕрыгон нӕу, нӕма дӕр у зӕронд. Ирон инӕлар йе стъолы цур бады, йӕ разы та бӕхы сӕфтӕгӕй конд, хуымӕтӕджы ӕртхутӕгдон цӕфхадыл. Ӕдзард сӕфтӕгмӕ инӕлар ныккаст, цыма дзы ивгъуыд тохы мыртӕ хъуыста, кӕсы. Ӕмӕ йӕм сӕфтӕгӕй ӕвваст мыр-мыргӕнгӕ йӕ саулохаг бӕх сыстад. Уӕд саулохагыл инӕлар сбадт, йӕ дадзинты хӕстон туг ногӕй схъазыд. Цыма йын уӕд хӕцӕн быдыр йӕ уад ӕмӕ фӕбырсы йе фсӕдтӕн сӕ разӕй. Зӕй нӕ ракалди уӕлвӕстӕй. Уымӕй не змӕлынц а бӕстӕ, уый фӕхоны йӕ цӕргӕстӕ Иры инӕлар сау хӕстмӕ. Нымӕт дымгӕмӕ спакай, уӕнтыл фестад базыртӕ, уый фӕтӕхынц атагайы Иры сагсур бӕгъатыртӕ. Размӕ, размӕ мӕхи мгӕрттӕ! Хъусынц се фсӕдтӕ плионӕй, ӕмӕ се васт фаринккӕрдтӕ хурмӕ судзынц цыргъ пилонӕй. Ӕваст фӕцӕф ис саулохаг. Ӕваст йӕ саргъӕй атагъд балхонӕг хъӕбатыр. Фӕстаг хатт бӕх йӕ барӕгмӕ фӕкаст. Ныууасыди, ӕрхауд, ныррызт, ныссабыр. Бӕх мын! фӕдзырдта инӕлар. Бӕх тагъд! Ӕмӕ та маргъау хӕцӕны фӕтӕхы. Куы фӕци хӕст, ингӕн ӕрцыд уӕд къахт. Сӕфтӕгдзухӕй дзы баныгӕдтой бӕхы. Нӕдӕр ӕвзонг, нӕма дӕр у зӕронд. Ирон инӕлар йе стъолы цур бады, йӕ разы та бӕхы сӕфтӕгӕй конд, хуымӕтӕджы ӕртхутӕгдон цӕфхад. Тарзон цӕмӕн ӕвӕрдтой дӕс? Мӕ цӕст нӕ борста, уымӕн ӕмӕ Иссӕй куы нӕ кодта Иссӕ. Мӕ Иссӕй куы куы кӕнай, Георги, уӕд хъуамӕ чысыл арфдӕр уой, тагъд кӕнын райдыдта йӕ райдианӕй. Тагъд, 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 тагъд мӕ мӕнӕ Иссӕхӕдӕг куыд тагъд кодта хӕсты быдыры Евсургы ӕккой бадгӕйӕ, афтӕ мӕнӕ хъуыди тагъддӕр ныхас дӕр хъуамӕ уыдаид хицӕнӕй зындаид, афтӕ хицӕнӕй кӕмдӕр бӕрцӕй. Фӕлӕ ныр уӕлдайдӕр Грис сты. Стӕй Иссӕ, стӕй Георги йӕхӕдӕг мемӕ сӕс нӕ барызта фараст афтӕ куыддӕр. Нӕуи фарасти. Бузныг дын, Торзон. Дӕ хъуыдыйӕн. Лоли? Георги, ӕртхутӕг дон зоныс-иу? Пепельница. Ну, ӕмзӕвгӕ дӕр уыдис плитӕ исӕл. Уый дӕр зоныс уӕдчикӕ. Мӕнӕ куыд загъта Тарзан Аршакович, ну, ну, фараст уый тыххӕй нывӕрдтон Однотонная однотонная. Мӕнӕ куы загътой размӕ, уый дӕр дын уыдис размӕ, афтӕ куыддӕр. Ну, размӕ, кӕддӕриддӕр шу размӕ, фӕстӕмӕ ӕппындӕр ма кӕс. Фараст хорз у. Мӕнӕ сӕстырос тохы быдыры кӕм сыстади ногӕй, хӕрдгӕ фӕстӕмӕ иуылдӕр уыди бӕрзонддӕр. Вӕччигӕнӕй бамбӕрстай? Георги бӕдӕйнаг лӕппу ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр ӕмӕ ахӕм ӕмзӕвгӕ мӕ йӕ ныфс кӕй бахоста, уый тыххӕй дӕр бузныг дын, Георги. Фӕлӕ мӕнӕн не своги тынг бирӕ фӕзилӕнтӕ джимӕджы тынг бирӕ бирӕ хъӕлӕсыуӕгтӕ мӕ розни интонациотӕ паузо дӕр джигӕнӕн уыди сорозын сыдӕрӕтты ӕмӕ ӕгӕр тагъд-тагъд кодтой, тагъд кодтой, тагъд. Нӕ кӕсгӕйӕ тынг хорз сахуыр кодтой, фӕлӕ мын джы не свог ис ӕнкъарӕнтӕ нӕ сӕрӕргом кодтой кӕронмӕ тынг. Уыдон хъуамӕ махӕфтӕ нывтӕй федтаиккам мӕ уыдис гӕнӕн ӕмӕ йӕ уыйӕнгты бакодтаис, фӕлӕ нӕ рауад йӕ бон. Уый ууыл дзурӕг нӕу ӕмӕ дӕ бон нӕ уый дӕр вӕййы афтӕ ӕмӕ афтӕ чи зоны йӕ репетициотӕ хуыздӕр зыдтой ӕмӕ дын абон афтӕ рауади. Стыр бузныг дын. Фараст дын нывӕрдтон ӕрмӕстдӕр ӕусы. Мӕ фараст Бузныг дын. Телепроект Зӕрдӕ хайадисӕг кӕй дӕ, уый дӕ цардыл куыд бандӕвта? Дӕ хъуыды ма зӕгъ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын къордты саулагджытӕн, стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын жюритӕн, махуыргӕнӕгӕн, кӕй мӕ ӕрбакодта ардӕм. Мӕ ма стыр бузныг фӕнды зӕгъын, ам залы чи бады, уыдонӕн. Бузныг, дӕуӕн дӕр, бузныг. Ӕртыккаг тур кӕронмӕ бирӕ нал баззад. Тагъд базондзыстӕм ӕрдӕгфиналмӕ чи ахиздзӕн, уыдон. Ныртӕккӕ иуылзындӕр у къордты сӕргълӕуджытӕн. Уымӕн ӕмӕ сымахӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ скъуыддзаг цӕуы уыйбӕрц рӕстӕг кӕл фӕкуыстой, уыдон хъысмӕтыл. Уӕдӕ сӕрмагонд ӕмдзӕгъд Гри ӕмӕ Оксанӕ. Ӕмӕ та рохонӕм. Гри къордӕй Гаглойты Аннӕ. Икъаты Владимиры фыстӕмдзӕвгӕ Тыбылты Алыксандрӕн. Ӕтт, ирон зарӕг ма иу хатт, дзурынц ахст лӕппутӕ. Науӕд карз дуджы фыдихуард фескъуыны нӕ удтӕ. Кӕд ӕнӕмӕлгӕйӕ нал у, амӕлӕм иронау. Иу хатт ноджыдӕр нӕ хъару ферттивӕт ӕхцонау. Мах нӕ рахондзӕн фӕсмойнаг сомбоны нӕ хъӕстӕ. Ме знаг, зонут ӕй, сӕргойаг бауыдзӕн нӕ фӕстӕ. Айхъуыст ныккӕндӕй ирон зард, хъарӕджы фӕлгъуызтӕй. Диссаг басгуыхтӕ ирон мад сахъгуырдты хӕссынтӕй. Зарынц ахстытӕ иронау, сахъ ирон лӕппутӕ. Тохы нӕ сӕттонӕн донау иууылдӕр сӕ удтӕ. Райсом, кӕнӕ та иннӕбон айхъуысдзӕн сӕ хабар. Ма кӕ, ма-иу ку сӕ фӕдон, саутӕ дӕр сыл ма дар. Заргӕ мардыстӕм фыдӕлтӕй, бадзуры Тыбылон. Мачи ма хъӕрзӕд йӕ цӕфтӕй не знаджы тыхы бон. Зарӕг акӕнут кӕронмӕ, Науӕд арв ныталынг. Кӕд нӕ ахуысситыс бонмӕ, не ппӕтӕн нӕ сау зынг. Рох нӕ уыдзӕни нӕ ингӕн, ма тӕрсут, мӕ хуртӕ. Мах ӕрцыдмӕ та нӕ Ирӕн гуырдзӕн сахъ лӕппутӕ. Торзон ӕвӕццӕгӕн дӕ дӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Тынг. Уымӕн ӕмӕ йӕ ныхас дӕр уыди йӕ ран, йӕ бынаты. Ӕнцон ӕмбарӕн сты йӕ чи мӕнӕ йӕ мотив, йӕ мелоди нӕ ӕви хорз рахатыди. Ӕмӕ хорз рызыдта. Ну, чи зоны, кӕмдӕр цыдӕр, кӕмдӕр гыццыл фӕзилӕнты ӕндӕргъуызон дӕр гыццыл хъуыди, фӕлӕ йӕ йопп чи у, йоппы, уый уыди тынг, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди мӕ дын бузныг зӕгъын. Лоли. Ашы ӕмзӕвгӕ ӕз ноджы фехъуыстон, бирӕ хаттӕй фехъуыстон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ой, растӕй загъта дӕр мӕнӕ фарасти тыххӕй сывӕрдтон ӕмӕ дис ӕмӕ дӕр хуызонмӕ куыддӕр разырдтай хуыздӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Шалынмӕ иваны загъта, ӕмӕ хосы ӕмдзӕвгӕ ӕцӕг хабарыл фыст у. Раст бахахх кодта фыссӕг Икъаты Владимир дӕр, что сӕ ингӕн дӕр рох нӕ уыди махӕй мӕ мах фӕстӕ фӕлтӕртӕй дӕр. Уый у нӕ историон, историон ӕмдзӕвгӕмӕ хорз мӕ зӕрдӕмӕ фыст. Эмма, тахъуыд. Алана, мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕмӕ фӕцыди дӕ розырд. Мӕнӕн джы исчи хам сывӕллӕттӕ уыдонмӕ абаргӕйӕ дӕр хъӕуын байдайай хотты хъуыды кӕнын. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ сахорӕнтӕ хъуыди, голосовой дӕр сӕ тынг раст бынӕтты вӕрд уыдысты. Дохуыргӕнӕг дын баххуыс кодта, уамонӕг уын баххуыс кодта Григорьевичи тынг раст рӕтты дын уыдысты арӕзт. Ӕмӕ дын уымӕ гӕсгӕ нывӕрдтон дӕс. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ дарддӕр дӕр кусджы. Раздӕр ралӕуды дӕр ӕмӕ дӕ хъуыды зӕгъ. Мӕнӕн ашы проект мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ашы проекты фӕрцы ӕз сахуыр кодтон ӕмӕ уӕлдайдӕр та бакастӕн тынг бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын ашы проектыл чи бакуыста, уымӕн, нӕ жюрийӕн ӕмӕ сӕрмагондӕй та мӕ наставник Мамиты Грийӕн. Абон нӕм диссаджы цӕттӕ хаодисджытӕ ис. Уый нӕ, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр тынг ӕхсызгон у уӕдӕ ӕндӕр куыд. Фӕсивӕд размӕ хъуамӕ цӕуой, ӕмӕ уыцы хъуыддаджы ӕхсӕнад та сӕ фарсмӕ хъуамӕ уа, ӕмӕ мах дӕр стӕм нӕ хайадисджыты фарсмӕ. Бакӕсӕм та дзы сӕимӕ уынын Оксана къордӕй Лалыты Амина. Бестауты Аланӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Ысфедтон фын». Ӕз федтон фын, сыгъди Цхинвал. Хъуысти ӕхсӕнгӕрзты ӕхстытӕ. Ӕрыгон лӕппуйӕн йӕ сӕр куыд ӕхстой сау знаджы нӕмгуытӕ. Ӕз федтон фын, ныррызт мӕ Ир, Бырстой йӕм алырдыгӕй знӕгтӕ. Кӕцӕйдӕр райхъуысти кӕуын. Ныййарӕг байсӕфта йӕ фырты. Уыдтон ӕз фын, лӕдӕрсти туг. Мӕнӕ хъӕлӕсӕй мӕм ысдзырдта. Ӕрыгон, цардбӕллон хъӕбул, цӕрут ӕнамондӕй. Ӕфсымӕртӕ, уыдтон ӕз фын, фын дӕр нӕ уыд. 2008 уади цӕстыл. Ирыстон сау туджы мӕцыд. Ӕмӕ нӕ хъӕцыдтӕн мӕ рыстӕн. Ӕз федтон фын, сыгъди Цхинвал. Хъуысти ӕхсӕнгӕрзты ӕхстытӕ. 2008 август, сӕрд. Ирыстон рухс кӕны йӕ фырттӕн. Уӕдӕ бузныг уӕ болтӕн. Ӕрдзон дӕ хъуыды. Уый дӕр та равдыста йе мдзӕвгӕ историон цаутӕ. Мӕ сӕрӕ суд равдыста. Чысыл дӕр афтӕ едгунд рауади. Йӕ райдиан чысыл афтӕ лӕмӕгъгонд, иу иухуызонгонд ауагътай. Чысылӕй бӕрзонддӕр хъуыди кӕмдӕрты, фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕсти ме дӕсны вӕрдтон. Хъӕлӕсыуаг ӕгӕр ныллӕг у, мӕсты ӕгӕр куыддӕр афтӕ мӕнӕ цыма автобусы сӕвгӕйӕ дӕ сручгад уымӕн журы софтӕ зылдта. Мӕ визӕр нӕу, афтӕ искӕмӕн куы журой, фӕлӕ сценӕйыл куы журой адӕймагмӕ чысыл уартӕ фӕстийӕ дӕр кусы. Эмма. Мӕнӕ мӕ розмӕ дорзон дӕр загъта, ӕз федтон фын, мӕ дынджи сылдӕр хот. Ӕмӕ усы ӕз федтон фын. Гӕнӕн уыди, куыд кульминацимӕ йӕ уӕлӕмӕ мӕнӕ кӕдӕм фӕсӕуы ӕмзӕвгӕ, уырдӕм ӕй хъуыдис алыхуызонӕй зӕгъын, ӕз федтон фын, ӕндӕр мӕ ӕндӕр хуызон, мӕ дын уӕд ирддӕр уыдаид, эмоциодӕрджы фылдӕр, дӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр уыдаид. Гыццыл ма мын не сваги дӕ хъӕлӕсы уаг стӕрхуызон нӕ мын ныджджывта мӕ зӕрдӕ. Кӕд мӕ ӕсымзӕвгӕ, ахӕмымзӕвгӕ у мӕ джихон мохъумӕ та фӕкуыдтаиккам. Нӕ мын сфаги, мӕ дын нывӕрдтон фараст. Лали. Загътой сӕ мӕ размӕ журджытӕ. Чидӕриддӕр фиппаинӕгтӕ уыдис уый. Ӕмзӕвгӕ йӕхӕдӕг у ӕнӕкӕрон тыхджын. Ӕвӕццӕгӕн. Уӕдӕ бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Зӕгъӕм, отеле проект дзырд ногӕй райдыдта. Уӕд мӕм ӕрбацӕуис. Ӕрбацӕуин. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ ирӕтты ахуыргӕнӕг Аммоя Валентиновнӕйӕн ӕмӕ Джиоты Оксанӕйӕн, кӕй мыл бакуыста. Телепроект Зӕрдӕхаудисджытӕ иуылдӕр сты цӕттӕ артисттау сӕрибар ӕмӕ ныфсджын. Уый хорз хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ зӕрдиагӕй чи архайы, уый алы хатт дӕр йӕ нысанмӕ бахӕццӕ вӕййы. Абон мах дӕр нӕ нысанмӕ хъуамӕ бахӕццӕ уӕм. Ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Хъуамӕ нӕмӕнгдӕр равзарӕм телепроект Зӕрдӕ ӕрдӕгфиналмӕ ахизджыты. Уӕдӕ цӕмӕй нӕ нысанмӕ ӕрбахӕццӕ ӕмӕ нӕ къухты бафта, уый тыххӕй та дзы байхъусӕм сӕимӕ Грикъордӕй къуылыхты Давидмӕ. Момиты Грийы фыст ӕмдзӕвгӕ Хъайтарӕн. Худинагӕн нӕй бынӕттӕ тӕгты, Равзардзынӕ уый бӕсты мӕлӕт. Зилы, згъоры скъифты туг дӕ уӕнгты, Раг аланты хъару дӕу фӕуӕд. Иры кадӕн ныфс ӕмӕ йӕ сомбон, Иры зӕдтӕ демӕ мдзу кӕнӕд. Нартӕн дӕ сӕ байзӕддаг, сӕ фӕдон, Уастырджийы хорзӕх дӕу фӕуӕд. Мыггаг дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы зонӕй, Мад йӕ цӕссыг уромы зынтӕй, Фыд уӕздан, сӕрыстыр у йӕ фыртӕй, Уарзон чызг ӕсуацар кодта мӕй. Мады цӕссыг вдадзы хос фӕуыдзӕн, Мадӕн дӕ хъайтар ӕмӕ гӕнах, Мады Майрӕм ххуысгӕнӕг дӕ удӕн, Фынты дӕлдзӕх, ӕхст ӕмӕ гӕрах. Фыды цӕсгом алы уӕз фӕивы, куы фӕтӕрсы, йе та ратты тых. Знаг ӕндӕрг, Фыдыбӕстӕ фӕливы, Бахъахъхъӕнай, батыхсыл мӕ ныфс. Уарзон чызг ӕнхъӕлмӕ кӕсын зоны. Ног цардӕн куы радтай ды фӕндаг, Зоны йӕ, нӕ бакӕндзынӕ хъуыды, Намысыл, дӕ ныфсытыл рӕстаг. Иры богал, ӕмбисонд у дӕ удвар, Кадыл та легендӕтӕ цӕуы, Хъахъхъӕн фидар, знагӕй ды дӕ къулдуар, Уый дӕ фырты номдзыддӕр кӕны. Уӕ болта. Уӕ болтӕ нӕвӕрдтат, нӕртон уӕ хъуыдымӕ дӕр байхъусӕм. Давид, чызджы равдисынмӕ хъавыдтӕ ӕви хорз равдыстай? Фӕлӕ чысыл атагъд кодтай. Гыццыл эпизодтӕ уыди, сюжеттӕ уыди. Отчаяние афтӕ косыды тенденциозонӕй дӕй нал фӕйд кодтой, фӕлӕ нӕуи ӕмбӕрстгонд у. Йӕ сюжет нӕ кӕнӕ ӕмбӕрстгонд у, алцыдӕр дзы хицӕнӕй разынди, фӕлӕ чысыл атагъд кодтой. Мӕн уӕддӕр дӕ ӕстӕвӕрдтон, фӕлӕ йӕ дӕ дӕ зӕрдыл бадар, хасымдзӕн, афтӕ тагъд журналтӕй. Фӕзӕхсгӕ кӕны, фӕзӕхсгӕ кӕны, ме фӕндагыл амоны, ме тагъд-тагъд. Цӕмӕй сӕ баввила уидӕсин журудӕттӕ уым тагъд журӕн нӕй гӕнӕн. Римайы ба фӕрсгӕ туӕгтӕ ахӕм хъуыдимӕ нӕ ныффыста. Давид ошымзӕвгӕ роздзагъдтат ӕрдзон алцӕмӕйдӕр, алцӕмӕйдӕрӕй именоджы хауди кӕм сыхъуыди, уырдӕм. Йӕ хъӕлӕсуагӕй, йӕ бакастӕй, йӕ къухты систӕй алцыдӕр уыди йӕ роны. Ӕрмӕстдӕр кодтой тагъд. Ӕмӕ дын ӕз уӕддӕр нывӕрдтон дӕс, уый тыххӕй мӕ ӕз зонын. Мӕ мӕ ныфс и, ӕмӕ дӕ дӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ ӕмбарай, дӕ бон цы у, уый адӕймагӕй йӕхӕдӕг дӕр хаты. Гыццыл тагъд кодтой. Хӕви дын у ӕрмӕстдӕр мӕ мӕусы фиппаинаг и. Ӕндӕр ӕнӕуи сӕстынгосӕй. Алцӕмӕ Фӕлӕ куы зыдтой, уӕд ӕз мӕнӕ сӕ фӕжурын, мах актертӕ нывтӕй уынӕм. Уӕд мын нывтӕ кӕрӕдзи фӕдыл, мӕн афтӕ тох-тохд сморойдыдтой сӕн, мӕ мын гыццыл мын уый джизмӕ дордто, куыддӕр тыхстӕн, уымӕй гыццыл мӕ хъуыдис афтӕ цъусӕй сабырдӕр разырдтаис. Хӕуи ӕндӕр ницы, афтӕ та тынг хорз. Лолида куыд? Зонут куыд, ӕз нывӕрын усы нысан кӕсы. Ну, ерын куыдӕй федтон, тагъд кодта, мӕ джез дӕр тыхстӕн. Фӕлӕ йын йӕ къухмӕ куы кастӕн, уымӕй дӕр тарстӕн. Гыццылы дӕр хуызон мӕнӕ Нӕй мын дӕр ныхӕстӕ. Давай, хорз. Бузныг дын, Лоли. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын организатортӕн ацы проекты. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Грийӕн, кӕй мӕ басӕттӕ кодта, бузныг мӕ фӕнды зӕгъын жюритӕн. Ӕз ацы проектӕй бирӕ пайда райстон мӕхицӕн, бирӕ ног фыссӕгтӕ базыдтон, бирӕ ног ӕмдзӕвгӕтӕ базыдтон, мӕн фӕнды зӕгъын стыр бузныг. Нӕ жюри профессионалтӕ сты. Фӕлӕ мӕм стыр диссаг уый кӕсы, ӕмӕ сыл хайадисджытӕ афтӕ тынг куыд ӕндавынц. Уӕ хорзӕхӕй хайадисджытӕ Гримӕн Оксана ахӕмӕй цы саразынц, ӕмӕ нын нӕ цытджын жюри афтӕ дисы ӕфтауӕд. Уӕдӕ байхъусӕм Оксанайы къордӕй Годжысаты Викториямӕ. Хуыбиаты Зауыры фыст ӕмдзӕвгӕ «Мӕ мады мысгӕйӕ». Уалдзӕг, дӕумӕ ӕз куы кодтон тӕхуды, Хур та куы калы тӕмӕн. Раст мӕм мӕ мад цыма мидбылты худы Ӕмӕ мӕм дзуры фӕлмӕн. Урс-урсид сӕрыл мӕ лӕвар сӕрбӕттӕн Дидинӕг рафтыдта раст. Ӕмӕ ӕрбадтӕ дӕ чызгы дӕлфӕдтӕм, Хур мӕм йӕ цӕстытӕй каст. Райхъал у мӕ чызг, фӕкӕны ӕмбисбон, Цард та ндисы сӕумӕ. Мӕргътӕ ӕртахтысты хуссарӕй дысон, Ӕмӕ та зарынц дӕуӕн. Дысон дӕ фӕстӕ лыгътӕн ӕз мӕ фыны, Хъӕрӕй ныффӕсус мӕ хъуыр, Ӕмӕ мӕ къухтӕ хӕмпус базы быны Адӕргӕй агуырдтой куыл. Ногӕй та хуры тын сыфтӕртыл хъазы, Уалдзӕг рлӕууыд дӕ рад. Фӕлӕ фыццаг хатт кӕддӕрау мӕ разы Нал ис мӕ ныййарӕг мад. Уӕ Роздӕр ралӕууӕм. Ӕз мӕнӕ фыццаг куыддӕр райдайон дзурын, афтӕ мидӕгӕй хатын байдайон, хивӕдӕй бамбарын байдайон. Ӕмӕ чи зоны, чидӕртӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, мӕнӕ ахӕм афтӕ кӕнӕ уфтӕ мӕ дӕс куы вӕййы кӕнӕ Уый у, куыд зоныс, адӕймагӕй банкъарын байдайы, кӕййӕнгтӕм бакъордтасым, зӕгъгӕ, йӕ фыццаг рӕгътӕ куыддӕр райдайынц. Мӕнӕн афтӕ у. Ӕмӕ кӕддӕр тохтӕ нӕ вӕййӕфтӕ Лолимӕ, мӕнӕ кӕмдӕр фӕкъуыхсы, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ дӕр иу нывӕрдтон мах болтӕ. Хом та Виктория Иуылдӕр мын шымо мӕнӕ мӕнӕ шымо иумӕ, ну, ӕмбарын ӕй, иумӕ сӕттӕ кӕнын байдот, фӕлӕ бынтон офтӕ нӕй гӕнӕн. Сӕмӕй ӕмхуызон мӕнӕ офтӕ мад уойы куы нӕ уа, уӕддӕр у уый тынг зын у, фӕлӕ уый ронӕй рӕтты уыцы прием, ронӕй рӕтты куы уа, уӕд сӕвы. Хом та Куыдӕй райдыдтой мӕнӕ афтӕ, афтӕ фестӕм. Мӕ куыддӕр сдӕр эмоцо, эмоцо мын исфог тормӕстдӕр хъӕлӕсыуаг йӕ роны уыди, чи зоны, фӕлӕ уӕддӕр эмоцо хъӕлӕсыуаг мӕ ӕндӕр хуызон эмоцотӕ йӕ кӕмдӕр афтӕ, дӕ хъӕлӕсыуаг афтӕ куы баззадай, тӕддӕр эмоцо мын исфог. Este ма мӕ фӕнды зӕгъын уый размӕ дӕр ма мӕ фӕндыди зӕгъын, сӕмӕ йӕ зонот иннӕ хотмӕ дӕр, ноджы дӕр. Мӕнӕ ма иу хай размӕ уый бӕлӕ бынтон райдианты зырдтам. Ӕмзӕвгӕйӕн йӕ кӕрон бӕлвырд нӕ вӕййы бирӕ кӕмӕндӕрты. Кӕй фӕсим зӕвгӕ? Уый бынтон нӕ бон бурын. Шолхотыдан бокостан олхот кене бон Уый размӕ, уый размӕ дыууӕ алӕвӕрд, уый размӕ кодыстӕм усы турты. Уӕд чи кӕмдӕр борости усы хабар. Фӕлӕ та мӕнӕ абон та ӕвны мӕ сӕмӕй уӕ зӕрдыл бадарат мӕ ӕмзӕвгӕйӕн йӕ кӕрон ирддӕр тӕпджы вӕрут, хъӕуыджы сӕмӕй йӕм борӕм. Бузныг. Тарзан. Эмой мӕ разы Виктория. Йӕ дзӕвгӕ видер базыкчы. Контраст уыным дзӕвгӕ. Ерды олзӕджы ӕрцыддӕр кордежысты. Мӕргъты ботохтӕр кордей. Уыдон нӕджы ӕлзӕг кереч. Мӕ еу прозырын бойдӕй бергере сугъд уӕрж Фӕлӕ дӕ фырсмӕ Хӕви корозына хишен еушин карчинат. Дӕвӕн сыры суанке суанке ру может индер корне. Мӕ хӕвиши тенденцион фесӕфтон, тендонӕ тынг жена. Орза жыл бошыдын корде иней генен белек шу. Уме ме ведоде маге хедег рай корде. Мӕрӕхты цыбалцубур дер хсызгонжинат хӕссыч. Бӕлӕсты хӕрздӕвдӕр хсызгонжинат хӕссы. Диринджетӕ рай корде винна. Фӕлӕсты дӕн зӕрдӕ фӕ фӕ уымӕн уымӕ дӕ мотта фырсмӕ кӕй хӕви. Ма ви розы нофтехниш. Рдӕбонӕй загътон. Мӕнӕ ибон къуыри кӕсы сывӕллӕттӕ уыдысты мӕ мӕнӕ херин кӕстӕсты. Уыдонимӕ мын тыхджын зын уыдис астӕккӕ дӕс, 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 дӕс вӕрын. Уым уыдис мӕнӕ адӕймаг уыдта саразынмӕ сӕй тыххӕй. Хам дӕр мӕ бон уыди мӕ кӕмдӕрты ас дӕр сывӕрдтаин, раст зӕгъгӕйӕ. Уый тыххӕй мӕ мын ис, сӕимӕ абарстаин. Ивӕд куыд уыдысты? Нӕ мӕнгӕй дӕр. Уыимӕ иумӕ ма йӕ зӕгъджан афтӕ. Хосы сывӕллӕттӕ хосы ӕмзӕвгӕтӕ иронау кӕй сахуыр кодтой мӕ сӕ кӕй журынч, ӕви тыххӕй дӕр сын хъӕуы дӕсгай баллтӕ вӕрын. Фӕлӕ уый бындӕр ууыл журинаг нӕу, ӕмӕ астӕккӕ Виктория фараст. Уый уыдис фараст. Ома бузныг. Уӕдӕ дӕмӕ дӕр хъусӕм дӕ хъуыды зӕгъ. Ашы проект мӕм мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Нумо йӕ фыццаг сезонтӕй дӕр. Ма мӕ бузныг фӕнды зӕгъын, чи ӕрхъуыды кодта, уымӕн, ма мыл чи куыста, уымӕн дӕр. Абон ӕртыккаг тур фӕцис. Ныртӕккӕ болтӕ нымад цӕуынц. Чысыл фӕстӕдӕр бӕрӕг уыдзысты, ӕрдӕгфиналы чи ахызт, уыдон. Ӕмӕ уал уӕдмӕ ӕз жюрийы офарсу. Жюри, ӕрдӕгфинал цахӕмӕй уынут? Абоны бон махӕн ноджы ма зӕгъон тынг зын. Уый тыххӕй мӕ ӕрдӕгфиналы тынг диссаг мӕм кӕсы, куыдтӕ кӕнджыстӕ мӕ сорочыстӕ мӕ зӕй не мбарын. Нӕ сывӕллӕттӕ нӕ иу хатт иннӕмӕ дисы бафтауынц. Куыд тӕрхонгӕнгӕ уыджини, фӕлӕ ма мӕ уый дӕр фӕнды зӕгъын, ӕмӕ сӕмӕй нӕ хайадисджытӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕмбарой, ӕрдӕгфиналы мӕнӕ абон дӕр ма сытӕ фиппаинӕгтыл нал дзурджыстӕм, вӕччыгӕн бынтондӕр. Нӕ болтӕ сывӕрдтам ӕмӕ фӕси. Хамал сыдарин уӕхи къухы. Уый тыххӕй ма уым ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ерыс у ерыс. Бӕргӕ алчидӕр уӕ кохизид мӕ, фӕлӕ джы ис уӕддӕр джы разынын байдау зӕгъӕм уый. Мӕ сымах хъуамӕ уӕхи улӕфтӕ бакусат. Ӕмӕ диссаг рсӕуа мӕ иууылдӕр кохизиккот. Мӕ махӕн дӕр куы фенчундӕр уаид асы диссаг. Мах нӕхӕдӕг сымахӕй тынгдӕр тыхсӕм ноджыдӕр ма зӕгъон. Ӕз ӕй уынын тынг ирдӕй, Тимур. Не рдӕгфинал хъуамӕ уа тынг ирд. Ӕмӕ финал та бынтон сдӕр диссаг. Уым хъуамӕ бынтондӕр нӕ зонын, сдӕрхуызонӕй йӕ уынын, мӕхӕдӕг дӕр ӕй кӕронмӕ не мбарын. Ӕз ӕй хайадисджытӕм гӕсгӕ журын ирын. Бузныг дын, Иммо. Ныфс нын ӕвӕрӕн ирдӕй ирддӕр кӕй О, мӕ зӕрдӕйы сын зӕгъы иуылдӕр. Уӕдӕ дын бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Бузныг дӕн дӕр, Тимур. Тут сценӕмӕ рохизут. Фӕстиуджытӕ бӕрӕг Хуыздӕр уыдысты. Ома сын уша фиппайнаг. Ерӕтте Давид мах егенемте зуне. Оя. Абони онгол хаттер уди хуыздӕр абон сидер цускцлеттер базыдта. Мӕн аж тагъд. Атагъд кодта. Фӕлӕ уымӕн дӕ зӕрдыл ӕй бадар. Никӕй фӕнды бакӕнын. Бакӕнай. Маджат модан уфысти. Азы маджман уфысти. Бофарс. Гаглойты Анна, Къуылыхты Давид, Тедеты Георгий, Годжысаты. Годжысаты Виктория. Уӕдӕ Розмӕ ролаут. Бузныг уын, кӕй ӕрбацыдыстут проектмӕ, тыхджын уыдыстут. Ӕмӕ гӕсгӕ алцыдӕр у хорз. Нӕ национ телепроект дзырдта йӕ куыст бакодта кӕронмӕ. Ног къуыри уыдзӕн ӕрдӕгфинал. Уӕм ноджы цымыдисондӕр ӕмӕ карздӕр ерыс уыдзӕн. Ныр уал хӕрзӕхсӕв ӕмӕ та амбӕлдзыстӕм 15 декабры. Ацы студийӕ хӕрзӕхсӕв.